Hkungga tsawra ai, mungga madat nga ai nu wa hpung masha ni yawng hpe ngwipyaw nga myit ga, ngu nna shawng ningnan shakram dat nngai law. Dai ni anhte bai myit n-gaw sawn n-gun la lu na matu, lata da ai ja chyum mungga hpe e shawng nnan htim yu nngai law. 51 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 17. Karai Kasang tsawra nga ai shagu hkungga gaw, gawng run mat ai wenyi hpe rai nga ai. Karai Kasang e, gawng run nna htum mat ai myit hpe nang gang kau nga ndai n rai. Langai mi matut hti na nngai. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12, daw kaji 1 hpe e hti na nngai. Dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai chyoi pra ai hte, Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut jahkrat dat made ai. Dai gaw nanhte a myit masin a daw jau ai lam rai nga ai. Dai ni, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai shagu hkungga ngu ai aga baw hte e anhte n-gun la ga, ngu nna a shachyen ya mayu hku re. Anhte mungkan makam masham mahkra hta anhte yu dat ai shaloi gaw, ndai jaw jau ai, nawng jau ai, nawng ya ai, ngu ai ndai nga. Rai yang, anhte Hkristan makam masham hta mung, grau na ndai nawng jau ya ai, jaw jau ai, ndai gaw grai ahkyak ai madung, grai ahkyak ai shara kaw lawm nga ai, ngu ai hpe anhte mu lu re. Dai majaw, ga shaka dingsa kaw nna anhte yu ai shaloi, ndai Karai Kasang hpe nawng jau ai, Karai Kasang hpe hkungga nawng ai, Karai Kasang hpe ap ya ai ngu ai ndai gaw, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai anhte shinggyim masha ni kaw na bai madun ai, bai hkrang shala ai, Karai Kasang hpe tsawra nga, Karai Kasang hpe kamsham nga, Karai Kasang hpe hku mara nga ngu ai hpe dan shadawng ai, hkrang shapraw ai kumla langai mi re ngu hpe anhte mu lu hku re i. Ndai anhte ga shaka nnan kaw e, hpan da lam i, ndai kaw e anhte Kaina hte Abela a hkungga nawng jau ai lam hpe mung anhte mu lu re. Bai nna anhte Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 8 kaji 20, dai kaw mung anhte Noa a hkungga nawng jau ai lam hpe anhte mu lu ai. Shu-u ingai kaw nna shalawt dat sai, ngu ai hpe hkam la sai. Dai hpe e Karai Kasang a chyeju hpe dum ai, chyeju shakawn ai, ndai masat masa hku na Noa a hkungga nawng jau ai, wan nat hkungga nawng jau ai, ndai hpe anhte mungga kaw anhte mu da sai re, mu lu sagai re. Rai yang, masum hku na anhte Abraham a hkungga hpe mung anhte mu lu ai, Abraham shi Haran kaw na pru wa ai kaw na, shara shagu kaw Karai Kasang shi hpe madun ai shara kaw, galoi mung shi tawn hkungri hpe gaw ai, galaw nna, wan nat hkungga shi nawng let, Karai Kasang a bau sin ai, Karai Kasang a makawp maga, Karai Kasang a lam woi ai hpe alang hte alang, alang hte alang shi shara kaw na shara mi du wa shaloi, dai hpe masat masa hku na mung i, shi tawn hkungri gaw nna, Karai Kasang hpe wan nat hkungga shi nawng jau ya nga ai, ngu hpe anhte mu lu hku re. Bai nna, anhte Yaku a asak hkrung lam hpe anhte yu ai shaloi, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 28 kaw e, Karai Kasang hpe shi tawn hkungri gaw nna, wan nat hkungga nawng jau ai lam hpe anhte mu lu re. Grau na gaw ndai, anhte Bethela mare kaw e, ndai galaw ai lam, tawn hkungri galaw na, nawku daw jau ai, hkungga nawng ai lam, ndai lam ni hpe shi, anhte atsawm sha ndai mungga kaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 35, 1 kaw na 13 laman kaw mung, anhte Yaku a ndai hkungga nawng jau ai lam hpe anhte mu lu nga re. Bai nna, shara law law kaw, shara law law lang tsun tawn da gaw, ndai Jaw Jau laika kaw, anhte Karai Kasang hpe kaning re hkungga ni nawng ra, gara ladat hte nawng ra, kaning re sagu hkungga nawng ra, kaning re ten hta gaw kaning re hkungga hpe nawng jau ra, ngu hpe ndai gaw, Jaw Jau laika gaw atsin ayang anhte hpe tsun tawn da hku re. Dai gaw e, anhte Karai Kasang kaw na anhte hkam la lu ai chyeju ni hpe dum let nawng jau ai hkungga, Ndai hkungga ngu gaw i, shawng kaw e, shawng ai nsi, nsi nai si ni hpe, ni kaw nna, i, la sa nna ndai hpe gumwat hkungga nga i, gumwat hkungga nawng jau ya. Ndai gaw, chyeju dum ai myit hte Karai Kasang hpe bai jaw ai hkungga re. Hkungga hpan myu myu nga kaw na, ndai gumwat hkungga gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, galaw la lu, hkai la lu, dan la lu, shu la lu ai kaw na, i Karai Kasang hpe ndai hte wa mi, chyeju dum ai hku na, masa masa i Karai Kasang hpe nawng jau ya ai hkungga, ndai gaw gumwat hkungga re. Bai na anhte, Jaw Jau laika daw kaba 7, 31, 27 kaw ma lawm ai, Yawshu laika daw kaba 8 kaw mung lawm ai, dai gaw Karai Kasang hte ga shaka tawn da ai lam hpe, i bai myit yu let, Karai Kasang shi a chyeju ni hpe shakawn ai nawng jau ai hkungga, ndai hkungga ni gaw, anhte nhku mara ai hkungga, ndai zawn re hkungga hpan amyu myu nga ai bai hpang, nat masum hku na gaw, ndai mara hpyi nem tawngban ai shaloi nawng jau ya ai hkungga, hkungga hpan law law nga kaw na, ndai masum gaw madung re. Nambat langai gaw chyeju dum ai shaloi nawng jau ai hkungga, nambat lahkawng gaw anhte nhku mara i Karai Kasang hte anhte, kanawn mazum ai i myit hta ya ngu ai ndai, peace offering i ndai hkungga, masum hku na gaw anhte mara hpyi nem tawngban ai shaloi, i sacrifice of sins nga i, ndai mara a matu anhte hpyi nem tawngban ai shaloi nawng jau ai hkungga, ndai hkungga hpan law law nga kaw na, ndai hkungga masum gaw, i madung re ngu hpe anhte ga shaka dingsa gaw anhte mu lu nga ga re. I rai yang Karai Kasang hpe anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni anhte i ga shaka nnan hta e anhte ndai zawn re nawku, Karai Kasang hpe e, hkungga ni nawng jau ai ladat ni gaw i mi na zawn n rai sai, ya gaw Madu Yesu Hkristu a marang e anhte Karai Kasang hpe nawng jau ai hkungga ni gaw i, mi na raw pa mi n rai timung, anhte, chyeju dum hkungga, i, ya gaw anhte mara kaw na raw la sai, mara kaw na shaw la sai, yubak mara kaw na hkye mawai la sai, ngu ai dai chyeju hpe dum let, anhte nawng jau ra ai hkungga. Nambat lahkawng gaw, Karai Kasang hte anhte nhku mara, Karai Kasang hta shamyet shanat, Karai Kasang hta anhte i kanoi mung manoi manat nga ngu ai, ndai hkungga. Nambat masum hku nna gaw anhte yubak mara, mara ngu gaw anhte shinggyim shagu hta anhte, chye nga ninglen shut ai yubak mara, n dum shami shut ai yubak mara, rau na, Karai Kasang a mungga hpe chye nga ninglen dai mungga hte ninghtan shai hku anhte myit kau ai, i, sawn kau ai, i, tsun kau ai, galaw shapraw kau ai, dai zawn re i, anhte a shut hpyit mara ni hpe hpyi nem tawngban ai. Shaloi anhte nawng jau ra, anhte jaw ya ra, hkungga, ndai ni rai nga ma li re. Dai majaw gaw, anhte ga shaka dingsa kaw, kaja na sagu i dumsu, i, u wa yam nga hkai mai ni hpe, tawn hkungri ntsa hta sa daw jau, sa nawku ai i, ndai gaw, sa nawng jau ya ai hkungga. Dai zawn re nawng jau lai wa ai. Dai hte maren ya anhte ga shaka nnan hta rai timung, Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte ni, Karai Kasang hpe nawng jau ya ai hkungga, tawn hkungri hkungga, galaw ai ladat ni sha shai mat wa ai. Rai timung, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hkungga nan anhte nawng ra ai. Yaw htu anhte ga shaka dingsa kaw mung, Karai Kasang shi matsun da ai hte maren nawng jau ra. Ya anhte ga shaka nnan hta mung, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hkungga anhte tai ra. Dai gaw madung rai sai re. Dai majaw anhte, ndai Shakawn Kungdawn 51 daw kaji 17 hta i, Karai Kasang tsawra nga ai shagu hkungga gaw, gawng run mat ai wenyi rai nga ai. Karai Kasang e, gawng run ai, gawng run nna htum mat ai myit hpe nang gang kau nga ndai n rai. Dawi hkawhkam, shi a yubak mara hpe e, shi shut ai mara hpe e, shi yin la ai, shi mu la ai, shi hkam la ai. Dai rai majaw, shi a mara hpe shi hpyi nem ai. Karai Kasang hpe shi a asak hkrung hkungga, shi a myit masin hkungga mahkra hpe, Karai Kasang hpe bai nawng jau ya, Karai Kasang hpe bai jaw ya shaloi, shi ndai hpe shi mu mada re. Dai majaw, shagu hkungga nang tsaw ndai n rai i, 16 hta e, dai n rai taw, ngai jaw na de ai, wan nat ai hkungga hpe mung nang n ra ndai. Karai Kasang kaja nan ra sharawng awng ai hkungga, Karai Kasang kaja nan ra ai gaw, na a myit kata kaw na myit malai ai, galai shai ai, gawng run ai, ndai myit masin hpe re, dai myit masin hpe hkungga hku nna Karai Kasang kaw nawng jau ai shaloi, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hkungga gaw, anhte ga shaka dingsa kaw ndai hku na anhte mu lu re. Rai yang, anhte ga shaka nnan kaw anhte bai yu ai shaloi gaw, myit tsun ai hte maren anhte Roma laika daw kaba 12 kaw anhte mu lu ai. Na a hkum hpe chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga a matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut jahkrat dat made ai. Anhte a hkumhkrang hpe shachyoi shapra ra, anhte a myit masin hpe shachyoi shapra ra, anhte a myit ai lam hpe shachyoi shapra ra, anhte hkawm ai lagaw lahkam shagu hpe shachyoi shapra nna, anhte a hkumhkrang, myit masin hkumhkrang, wenyi mahkra hpe Karai Kasang man hte anhte nawng jau ra ai. Dai hkungga hpe Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hkungga re. Dai rai majaw, ndai Roma laika kaw tsun tawn da ai hkungga hte, htaw ga shaka dingsa kaw, Mawshe, Abraham, Isak, Yaku, Noa ni nawng jau mat wa ai hkungga hte maren sha re, n bung ai sha re. Htawra kaw anhte nawng jau ai gaw, sagu bainam ni hpe nawng jau ai. Ya nang gaw anhte a asak hkrung lam hpe, anhte a myit ai lam hpe, anhte a sawn ai lam hpe, anhte a hkawm ai lam hpe, Karai Kasang a man hta anhte hkungga hku na nawng ya ra ai. Dai hpe nawng ya na matu she, ndai gaw, kasa Pawlu gaw Roma mung masha ni hpe ndai gaw htet da ai re. Dai majaw, anhte ga shaka dingsa kaw na anhte Karai Kasang hpe nawng jau ai hkungga hte, ya ga shaka nnan kaw anhte Hkristan ni Karai Kasang hpe nawng jau ai hkungga, ndai gaw, nawng jau ai lam gara hku wa mi shai nga rai timung, Karai Kasang na ra na matu, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hkungga tai na matu gaw, nambat langai ahkyak dik htum rai nga ma li ai re. Dai majaw, nambat langai ahkyak dik htum ai ndai Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hkungga nang ngai tai lu na matu gaw, hpa baw ra a ta? Myit tsun ai, Dawi hkawhkam shi gaw tsun ai, myit malai ai hkungga re. Htaw, Roma ni kaw shagun dat ai laika kaw anhte yu ai shaloi gaw, tinang a myit masin hkumhkrang, myit ai lam, hkawm ai lam mahkra hpe shachyoi shapra let hkrung ai hkungga tai na matu ahkyak dik ai. Dai rai yang gaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hkungga teng sha nang ngai tai la sai re. Dai majaw gaw, anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang a man de hkrang ai hkungga tai na matu, anhte a asak hkrung lam hta gaja wa Karai Kasang a matu shi ra ai hkungga tai na matu gaw, anhte myit masin hpe e shachyoi shapra ra ai, bai na, anhte hkrung ai hkungga anhte tai ra ai. Gade ram wa mi chyoi pra ai rai timung, n hkrung ai rai jang, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng na n re. Hkrung ai hkungga gaw rai sai rai timung, n chyoi pra ai nga jang mung, Karai Kasang ra sharawng ai hkungga n rai na re. Dai majaw, tsawra ai mungga madat ai nu wa hpung masha ni, nang ngai anhte Karai Kasang a matu, Karai Kasang a tingnyang man hta shi ra sharawng ai hkungga nang ngai tai nga ai kun, ngu hpe anhte dai ni myit yu na aten rai nga re. Dai hta anhte ndai myit malai ai ngu ai gaw ahkyak dik ai ngu ai hpe anhte Dawi hkawhkam a shiga da shakawn kungdawn gaw anhte mu sai hte maren, ndai myit malai ai ngu ai gaw anhte a asak hkrung lam a matu ahkyak dik ai, lamyi laman labau langai re. Ndai gaw anhte myit malai ai hte sit shang ai myit masin hpe she Karai Kasang gaw hkap la ai. Nang ga shaka ningnan hta mung, anhte myit malai lu na matu, tinang a shut ai mara kaw na myit malai lu na matu, yubak mara kaw na, shut hpyit mara kaw nna, anhte myit malai hte Hkristu hpang de wa na matu, ndai gaw ahkyak dik htum re. Dai rai majaw gaw, anhte myit malai ai ngu ai gaw, ga shaka dingsa kaw mung ahkyak ai, ga shaka nnan kaw mung grai ahkyak nga ai. Dai rai yang gaw, anhte asak hkrung lam ni gaja wa Karai Kasang ra sharawng ai hkungga majing anhte tai lu na ga re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte hkrung ai hkungga ni tai lu let, chyoi pra ai hkungga mung anhte tai na ahkyak ai. Dai ni anhte nawku hpung lam hta, anhte makam masham lam hta, anhte shang lawm ai lam ni, anhte sak jaw ai lam ni, anhte gun hpai ai lam ni, ndai magam bungli ni, nawku hpung magam bungli, sasana magam bungli ni hta, anhte shang lawm gun hpai ai, anhte nawng jau ai ndai hkungga ni gaw, chyoi pra nga a kun, ngu na anhte myit yu ra na re. Nang ngai anhte myit yu let, Karai Kasang ra sharawng sharawng ai gaw, chyoi pra let hkrung ai hkungga rai ra ai. Rai yang, shachyoi gaw shachyoi shapra da na, na a asak hkrung lam n hkrung ai rai yang, na a makam masham n hkrung ai rai yang mung, dai hkungga hpe Karai Kasang hkap la na kun? Dai hpe mung anhte myit yu let i, gaja wa mungga kaw tsun da hte maren, chyoi pra let hkrung ai hkungga anhte byin tai let, anhte nawku hpung lam sasana magam bungli ni hta, nawku daw jau ai magam bungli ni hta, hpung a magam bungli ni hta anhte ndai zawn na anhte shang lawm ga, ngu nna n-gun jaw mayu hku re. Bai na anhte myit malai ai myit hte anhte shang lawm ra ai. Myit malai ai ngu gaw, mi tsun ai hte maren anhte shut hpyit ai mara nga ai, yubak mara nga ai, ndai mara hpan lahkawng kaw na anhte myit malai let, Karai Kasang hpang de anhte sa ni anhte tai ra ai. Anhte myit malai n lu ai sha, mi shinggyim masha kaw rawng ai, anhte shinggyim myit kaw rawng ai, rai dum ai myit, gawng ba ai myit, chye dum ai myit, masha hpe mara shagun mayu ai myit, dai hte sha anhte shang lawm taw nga ai kun? Dai zawn re ai myit masin hte, dai zawn re ai asak hkrung lam hte anhte, Karai Kasang man de anhte hkungga hte shatai na anhte nawng nga ai kun? Dai rai yang gaw, anhte Shakawn Kungdawn 51, daw kaji 16 kaw tsun da ai hte maren, nawng jau ya, nanhte nawng jau ya hkungga hpe ngai n ra ni ai, nga na Karai Kasang tsun kau na. Dai majaw, anhte asak hkrung lam hpe dang di ai daram, anhte jasan jaseng nna, shachyoi shapra nna, myit malai myit masin hte, anhte Karai Kasang a magam bungli hta anhte shang lawm let, gaja wa Karai Kasang a tawn hkungri shawng gaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hkungga hkum ni, hkrung ai chyoi pra ai hkungga ni anhte tai let, matut nna anhte nawku hpung lam, sasana magam bungli lam, hpung nawku daw jau magam bungli ni hta anhte shang lawm let, matut nna anhte hkawm sa ga, ngu na, ndai mungga hta mahta nna n-gun jaw, ga saw sai hku re. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, grai chyeju kaba sai.